Joël Bordeaux Martinus, die is de afgelopen periode flink, ja, hij heeft er heel wat zaken uit de doeken gedaan via social media. Hij heeft er zelf een clinch gehad met parlementariër Cedric van Samson. TBN Prime Alert, die had er weer een vraaggesprek met Joël Bordeaux Martinus, waar wij toch wel spraken over een aantal zaken. Den skoroman e moro vernietig a kondre, yere. Den man sa go na skoro, den e vernietig a kondre disi, Sranan. Omdat te den go na soso denki fa un kan fufuru moni. Bordeaux no go na skoro, we den man san go na skoro, den e gi mi den informatie, yere. Den informatie e kon na mi, mi e kisi den bun informatie. Den moni san den man disi e nyan. Èn mi e kon wan fu den dei baka mi feryari dei, mi e feryari 11 februari, èn baka 11 februari, dan mi o hori wan bigi persconferentie na Facebook. Èn yu no o hori wan bigi feest tapu 11 februari? Nownow de mi de gewoon tranquille. Den Fransman taki tranquille, rustig mi de. Mi no feryari, dan mi no kari wantu sma kon. Sowieso mi abi fu meki wan prisiri nanga misrefi. Yu no o hori wan illegale feest? Is geen illegale, kande un kan dansi, sabi, prisiri nanga wan aantal sma so, mi no sabi a aantal ete. Ma a no o go kon makkelijk, yere. Taki Bordeaux feryari, dan mi sidon na mi balkon so. Nee, dati e gaan niet zo, dati tra man e feest. Tra man e feest toch? Èn den sem man san de ini den feest e seni ala informatie gi mi. Den sem man fu den e gi den informatie. Bordeaux, kijk hier, un sidon so now, un de dya nanga disi. Ala sani san e psa ini a seti nownow, mi de na Annaslust. Ma ala sani san e psa ini a foto, a inlichting e pusu en gi mi. Ik heb ook mijn inlichting. Mi mus sabi san e psa, omdat mi a no wan lawlawman ini a kondre. Mi na wan doener, èn wan doener e kisi informatie eerder moro a president. Dus yu mus sabi den sani disi. Dati mi wani taigi a volk taki, un hori unsrefi, un hori un ede, ma no nanga un anu. Nownow de, a yari kenki. Dadelijk un e gwe na 2023. Verkiezing e krosbei kba. Dan un mus sabi san unu e du. Un mus sabi pe un o poti un sten. Un mus sabi suma un o stem gi. Un no go na strati. Mi e taki nanga a volk fu dya uit, un no go na strati. Un no o dede. NDP wani go na strati now wel. Efu NDP wani go, dati na NDP beleid. Ma mi wani taigi den sma san e ondersteun mi tapu social media. Den sma san de na mi baka, san e gi mi a kraka, taki un no go na strati. Un libi a strati tori, dati a no a oplossing. A oplossing na te yu o go ini a hok baka fu stem 2025. Na dape a de. Dape yu mus meki a keuze. No go na strati fu yu go kisi covid, fu yu dede. Mi e aksi unu nanga ala respeki, den fans fu mi, den sma san de baka mi, un no go na strati. Un libi a regering. Leki fa un ben libi Bouta, un libi den. Meki den du san den wani. A no langa moro, vanaf 23 den o bigin kon na un oso, huis aan huis. Allemaal. Ala man o kon. Dape yu e bepaal. Dape a sroto de ini yu anu. Dan yu e bepaal suma yu e gi a sroto. Ma un no go na strati. Dati a no a oplossing. Want nownow winsi sortu siki yu siki na covid. Omdat den man e kisi moni fu covid. Dan ala sani. Maagsiki no de moro. Darmsiki no de moro. Bakasiki no de moro. Ede-hati siki no de moro. Bere-hati siki no de moro. Ala tra sortu siki no de moro. Dus in Suriname is alleen maar dingen nu. Covid, na siki wan sani de. Dus sma e didon, sma e de ini coma fu covid. Hou op, man. Meki un drai anu para boto. Un no kori a volk moro. Èn un sabi taki te mi e kon nanga harde bewijs. Èn baka te mi feryari, mi o go live. Èn yu kan bribi mi. Moro leki san ben luku, o luku a live now. Omdat den trawan taigi den wan taki Bordeaux, un abi fu hori Bordeaux bun. Bordeaux de e anga na a sei fu unu. Èn mi e anga sei a volk. Mi e sribi tapu a volk. Ik slaap links, rechts, tapu a volk. Yu ferstan? Èn a volk e du san un wani, san a volk taigi mi fu du, na dati mi e du. Wan sma nomo no e taigi mi san mi mus du. Dri sma no e taigi mi fa mi mus du. Ma meer dan 10.000 e taigi mi, Bordeaux, disi yu mus du, èn na dati mi e du. Èn mi taigi a volk ete wan leisi, un no go na strati. Un no go protest. Un libi protest, dati a no oplossing. Den sama san e tyari a kondre disi o kon na yu oso. Den o kon fu poti fraga. Den o kon fu prei wan lo eerlijk man. Na dape yu mus taigi den san yu wani. Yu kan taigi den san yu wani na yu mofo, is je lip, is je mond. San yu wani yu kan taigi den. Yu kan taigi den taki dondrop. Na yu oso, na yu e pai a yuru. Want den no gi yu nyun oso, den no meki oso gi yu. San a regering disi du kba? San a regering disi du? Soso feti nomo, un poti a man disi na sowan post. A man disi mus go sowan post. A man dati mus go sowan post. Ma den no e denki tak' a volk san stem poti yu, yu mus luku a volk. Dan 25, dan yu o bigin bari taki ya, un stem gi mi baka, un gi mi wan kans of san. Un no ben taki IMF no bun? Mi, daarom a volk o lobi Bordeaux. IMF, a sem regering disi ben taki Bouta no mus go na IMF. IMF no bun. A sem president dya ben meki wan heri bigi verhaal fu IMF. Ben skrifi brifi srefi go na IMF. Tide na a dei na IMF yu de. Yu si leki a volk o hori fu bunbun sma? Meki den bigin go gi den DC moni. Grasalco, san e psa na Grasalco? Den tori disi mi no wani taki dya, mi wani taki den ini mi, tapu mi page. Ma mi o gi wan fu den nomo. San e psa na Grasalco? Grasalco na te a fadon fosi president o si tak' a bedrijf fu Sranan failliet. Efu wan bedrijf kaiti, feni taki na a owru regering san ben de, na den man dati meki a bedrijf tan so. Dan yu mus upgrade a bedrijf. President, yu mus upgrade a bedrijf. Yu mus gi a bedrijf libi. Yu mus gi a bedrijf libi. A no dati omdat na Leslie de dape, dan a bedrijf mus de so. Te mi e taki so, sma no mus feni tak' kande mi e taki racist. Mi no de nanga ras. Mi lai Hindustani mati. Mi lai Yampanesi mati. Mi lai Sneisi mati. Ma no omdat na wan blakaman de dape, dan a sani mus go so. Upgrade a bedrijf. Grasalco abi en eigi moni na buitenland. Gowtu. Pe den kan tyari en kon, dan den leni moni, president no wani gi goedkeuring. Den man teki wan bank fu buitenland tyari kon dya, a bank srefi pai en eigi kosten. A bank pai en eigi kosten fu tan na hotel. Den man de dya moro leki tu mun. Soso fu onderhandel nanga Grasalco directeur nanga a staf. Taki nanga den man, den man taki oké, den o yepi fu upgrade a bedrijf. A stukken doro na president nanga minister fu Buitenlandse Zaken. A rem dape. Dan den no e wroko nanga den sortu bank dati, den no e wroko nanga ala bank. Oh my God. A sem bank dati, den man miti wan fu den man ini plane, mi e taigi yu tak' mi a no wan zomaar man, ala san mi e sabi. Den man miti a man ini plane. Fa mi du kisi a informatie? Oh. Piloot de ini a plane toch, journalist de, stewardess de ini a plane toch. Ala informatie mi e abi. Den sem man dati, den man miti den man ini a plane fu a bank san ben kon na Grasalco taki den ondersteun. Den wani upgrade a bedrijf, den poti moni fu a bedrijf kan drai. San president nanga minister fu Buitenlandse Zaken taki den no wroko nanga ala bank. Dus a sem man dati, den man go begi den man fu kan kon yepi fu du wan tra, fa mi taki a sani disi, fa volk kan begrijp mi moro bun. I don't know. Anyway, den sem man, a sem bank dati, president nanga minister fu Buitenlandse Zaken kari kon fu kan du wan tra project fu gi moni fu du wan tra sani. Ma a no ben bun gi Grasalco. Èn den man dati de sinds vanaf, mi denk, november, vanaf november of december, den man de dya na Sranan èn a regering e pai gi den na Marriott. Go informeer efu Bordeaux e lei. A regering e pai gi den, trouwens den man ben kon e pai nanga den eigi moni fu kan yepi Grasalco. Now den go begi den man tak' den no mus libi Grasalco èn den mus kon na wan tra sani. Mi no sabi san den mus du precies. A informatie e kon rustig, rustig. Yu e ferstan? Dan den man dati, lanti e pai, den man gwe now, den o kon baka, na lanti e pai Marriott gi den omeni moni. Bijna tu mun kba den de na Marriott. Den e pai. Ma di den man ben kon na Grasalco, na den srefi ben pai den moni fu kan upgrade a bedrijf. Taigi mi san den man disi wani du. Na racist sani den man wani du? Of den man wani a kondre drai, of den man wani taki, ei, na mi wan mus bepaal. Wan partij wan no man drai a kondre disi, yere. Wan partij wan no man drai a kondre disi. NDP wani drai a kondre, luku fa a kondre go. Un abi fu de tu, dri, fo man. Omdat te wan man o teki a besluit, tra man mus de fu taigi en taki nee, a sani san yu de bezig dya, a no bun. Yu o poti a kondre ini problem. Ma efu yu wawan e drai, na san yu taki dati o psa toch. Kande bepaalde sma o go taki Bordo ala leisi a kon, a e taki abra a president, taki a president abi laatste woord. Efu president Chan taki nownow de plein, wan bigi gotro mus diki dape fu 40 meter of 30 meter bradi, a e diki. Na a man na president, no wan sma no man taki niks. Na a man abi a laatste woord. Dan mi feni taki bepaalde sani san yu beloof a volk. Den pôtisma san a ben e go na Rangoon nanga wintiwai president. Den pôtisma san yu ben e go na Motoso. Den pôtisma san yu ben e go na Marowijne, ala sei yu ben e waka. Den no e feni niks ete, yere. Den no feni niks ete. No wan verandering no kon ete. Den juffrouw san mus go leri pikin, den e verdien 2000, 3000 SRD. Dan den pai bus 1500. Den pai skoro bus gi den pikin fu den tu, 1000, omeni e tan? A libi 500. A mus bai nyan, a mus pai yuru oso, den no man kon uit. President, ala den sani disi yu ben beloof. Meki un bigin du wantu sani no. No wan sma no mandi tapu mi, yere. Èn no wan sma no feni taki mi no e taki bun. Mi no e fight no wan man. Ma den belofte san un meki, winsi un no man du ala, meki un bigin du wantu. Meki a volk abi prisiri owktu. Luku nownow den ondernemer san e du den sani. Bordo don, ma ala sani mi e sidon, mi e analyseer, mi e check ala sani. Den ondernemer san e tyari sani kon ini a kondre. Bepaalde sani san den skoropikin mu weri, kan na weri wan su, wan skowltas, wan container nownow ben de fosi 15 barki, 2000 dala fu kmoto na China. Omeni wan container nownow de? 18.000, 12.000, 17.000 dala. Dan omeni man a man o seri en? Ala den Sneisi sani san ben bunkopu kon diri leki wan echte merk now. Omdat a invoerrecht hei tumsi. Bepaalde sani president mus saka invoerrecht. Bepaalde ondernemer mus kisi invoerrecht fu bepaalde sani san e tyari kon ini a kondre. So a kondre kan so. Guyana, invoerrecht vrij gi bepaalde sani. Èn dan yu e si taki bepaalde man e tyari a container go ape, dan a mus smokkel en kon ini Sranan. Toku a man o seri en diri, want na wan kansi a man e teki. Efu a smokkel kon dya, den kisi en, a o lasi en, a o pai boete. President, den sani dati yu mus luku. Bordeaux don, ma en tonton no don. Bordeaux don, ma en ferstan no kron. Bordeaux don, ma a e leisi. Bordeaux lon, Bordeaux don, ma a e kisi informatie. Bordeaux don, ma a e gi bun advies. President srefi, daarom mi taki, omdat na mi na wan blaka boi, a no racist san mi e taki, yere. Omdat mi fesi blaka, mi blaka, daarom president no e luku nes. Wan SCB, Surinaamse Bond. A man snapu tapu podium. Garant 30 miljoen US dollar. San SCB o du? A bal drop ini a kondre disi. Bal na neks nownow ini a kondre. Trouwens, nes presenteer ala sani gi yu. Sori fa wi o feni a moni baka. Wan hotel e kon a bakasei. Winsi kon fu ede sma yuru hotel tok. Torarica e drai tok. Suwen e suwen tok. Vergadering e hori tok. Ala den sani dati a moni kan go. Parkeerplaats e de ete tok. Yu e begrijp mi? Ma president, kande a abi wan sani nanga mi, fu dya uit mi e aksi en. President Chan, ik gebruik de laatste woord van respect op uw adres, nanga yu heri kabinet, want na yu abi a laatste woord. Poti wan sma VHP na NIS, meki NIS kan upgrade. Poti wan sma san yu lobi na NIS, meki NIS seti. Poti wan sma na NIS, meki a grasi kan mai. Poti wan sma na NIS, meki a kan renoveer. President, poti wan sma na NIS, san yu e kun, san yu lobi, meki a gebouw no broko fadon. Na wan schenking un kisi. Mi e aksi yu dya, nanga ala respect, mi no firi wan fasi, poti wan sma san yu lobi. Poti wan sma san yu feni taki na a sma disi mus de dya, poti en dape. Mi no go dape fu plei politiek. Mi no go dape fu du sani fu ABOP mus feni zetel. Ma mi go dape fu den belofte san un ben meki, fu mi ben kan bigin taki, taki luku, mi de bezig nanga wan fu den sani. A regering. Want winsi san yu o drai en kon, te un no o du en bun, yu no abi fu denki na ABOP wan nen o pori. VHP nen o pori. NPS nen o pori. PL nen o pori, omdat na unu de ini a coalitie. Dan mi wani aksi a president fu dya tot slot, poti wan sma na NIS, san yu lobi, poti wan sma na nes san yu e kun, poti wan sma na nes san yu no o kori taki te yu kmoto na buitenland yu o kari en kon fu kon taki baka, dan meki a gebouw kan seti. Dati international wedstrijd kan organiseri dape. Luku den man prei international, zaalvoetbal, volleybal, pe den man o train? Presi no de. Na mi e du. A samenleving mus sabi tide tak' a no mi. Èn fu dya mi e aksi a samenleving tu, un yepi mi taki nanga a president, mi e taki poti wan sma na nes san a wani, tak' na a sma disi a wani de dya. A no abi fu span nanga san, omeni moni mi poti na a presi. Den kan teki ala sani. Mi du en gi a samenleving. Mi du en gi Sranan. Mi du en omdat mi ben beloof furu. Dus meneer Martinus, net u doet een oproep naar a president. Dus ergens toch yu abi a geloof dat a o kon bun nanga nes. Efu mi mus taki leki fa a sani de, dan mi denki kande mi na a probleem. Daarom mi taki meki a president poti wan tra sma dape. Kande a no wani si mi dape, meki a poti wan tra sma. Mi a no e go om mi persoonlijk, a e go om a gemeenschap. A samenleving san un beloof. Dan meki a poti wan sma san a e kun, san a wani si dape, dan meki a sma dati go. Toch mi o breiti tak' nes seti. Belangrijk a seti a mus seti. Mi sabi tak' a abi wan probleem kande nanga ABOP. Ma a no mus abi probleem nanga a samenleving toch. Want dan a go a buitenland san a man taki. A man taki uitweg no de. Ya toch? Daarom a go wroko nanga ABOP. Dan mi e denki ala den sani disi tak' kande a president no lobi Bordeaux. A no wani mi na a posisi dape. Daarom meki a e vertraag mi sani so. Daarom meki a gebouw e verwaarloos. Èn mi no wani a gebouw verwaarloos. Daarom mi taki meki a poti wan sma. Mi na a probleem fu de dape leki directeur. Mi de directeur fu misrefi kba. Mi na directeur fu mi bedrijf. Mi na directeur fu mi oso. Mi na directeur fu mi social media. Mi lai nanga directeur. Mi na directeur fu mi entertainer, sani san mi e du. Dati bun gi mi kba, meki a poti wan tra sma. Èn misrefi e go dape fu feliciteri a sma, taki ya, du wan bun job. Kande mi ben abi a probleem, ma meki wan tra sma go dape. Yu sabi, mi no kori bun langa mi no go dape. Omdat winsi mi go dape, san mi o go du? Yu sabi, mi no man du neks. Neks mi no man seti. Na president mus seti. Daarom mi wani aksi en, president Chan, a boskopu disi, efu yu no luku a interview dya, den man fu yu sa seni en gi yu tak' poti wan tra sma na nes, meki a gebouw no fadon. 2025, pe yu o go nanga den bigi koffer, san den stembiljet e de, pe yu o poti den? Yu o tyari den go na wan presi pe den no de veilig? Yu o tyari den go na wan gebouw pe a no de veilig? Seti en. Poti wan tra sma, winsi suma yu wani poti, nes mus seti. Mi no go dape fu politiek sani taki te mi du en dan na ABOP du en. Na lanti ben o du en. Meki lanti du en. Chan, poti wan tra sma na nes. Ik vraag u met alle respect. Dank u. Mi lobi fa yu de. Mi no abi neks tegen yu. Ma den belofte san un meki, meki un bigin du den. Un no taki moro. Èn den man san e bigin teki den moni e nyan, president, bigin drai den man na den yesi. Anders a o moro erg. Want wan lo sani e psa, èn yu mus e yere den sani san e psa, bigin seti den sani dati kon. Un sabi, want yu no kan taki yu no e yere den sani. Mi o taki a sani disi tot slot even. Now Yospol. Na tu Yospol de ini a kondre. Wan de na kabinet president. Wan a moksi e beheer. Ensrefi no sabi san a e beheer, ma a e beheer. Misrefi no sabi san a e beheer, ma a e beheer. A moksi e sidon gewoon gi den man. A volk, mi e taigi yu dya ete wan leisi, a moksi, te yu e teki wan besluit, meki a de in voordeel fu a volk. Yu na wan minister fu Yospol, meki a sori tak' yu na minister fu Yospol. No wan tra Yospol de. A no kan. Disi a no wan bun systeem fu a kondre. Efu den man wani drai a ministerie VHP, dan meki den man teki en. Yu na president, yu e gi a man ontslag. Puru a man, yu man puru a man toch. Yu na president, puru a moksi. Sanede tu Yospol mus de ini a kondre? Wan de na kabinet. Dan te den man fu yu o du wan sani, yu no o sroto den toch. Yu o verdedig den toch. Èn efu den man fu ABOP du wan sani now, efu a moksi wani verdedig den, dan na wan heri dyugudyugu o kon ini a kondre toch. Minister Broko, puru a moksi, dan yu poti den man fu yu go dape. Poti wan VHP'er go dape, dan a sani klari. Ma tu yu o sport no kan de ini a kondre. A veiligheid fu den sma no bun. A veiligheid fu a samenleving no bun tapu a moment dya nownow de. Yu na owru skowtu fu yu o sport president. Fu dya uit mi e taki nanga yu, a veiligheid no bun. Un drai anu para boto. Te yu e pieker, er is geen tablet voor pieker. Er is geen tablet voor stress. Er is geen tablet voor, hoe moet ik dat nou zeggen? Voor nyan ede, zomaar nyan ede, bla, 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 bla. Kon un seti a sani bun. Dati mi ben wani taki.